Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui online hk'oˆ te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ tanˉ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui bon lawˬ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn pui teˇ hpfuhˇ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ် k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ teˇ geh k'a veuˬ le. စုံစမ်းခြင်းတွေကို ရင်ဆိုင်ရလဲ အခက်အခဲပြဿနာများ ကြုံတွေ့လဲလေ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ပြဿနာ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve, ngaˬ hui dawˇ ha kuiˬ teˇ hpaˍ hpu puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh awˬ pa lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo k'a veuˬ le. စုံစမ်းခြင်းတွေကို ရင်ဆိုင်ရလဲ အခက်အခဲပြဿနာများ သင်ကြုံတွေ့လဲလေ အရာရာကို ပိုင်တတ်သူ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ ခံစားရဒုက္ခတွေအတွက် သူဖြေရှင်းခဲ့ တစ်ယောက်တည်း ထီးကျန်ပြီး အဖော်မဲ့လို့ အားငယ်နေပြီလားလေ ချစ်ခြင်းမေတ္တာရှင် ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ သင်ဘေးနားရှိကာရဲ့ အဖော်ပြုပေးမယ်။ နေ့ရက်ချိန်တိုင်းမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကရုဏာသင် ခံစားရပြီ ဘာလို့သိလို့လဲ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာ လာမယ့်နေ့အနာဂတ်အတွက် မပူတော့ပါ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ စုံစမ်းခြင်းတွေကို ရင်ဆိုင်ရလဲ အခက်အခဲပြဿနာများ သင်ကြုံတွေ့လဲလေ အရာရာကို ပိုင်တတ်သူ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ ခံစားရဒုက္ခတွေအတွက် သူဖြေရှင်းခဲ့ တစ်ယောက်တည်း ထီးကျန်ပြီး အဖော်မဲ့လို့ အားငယ်နေပြီလားလေ ချစ်ခြင်းမေတ္တာရှင် ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ သင်ဘေးနားရှိကာရဲ့ အဖော်ပြုပေးမယ်။ နေ့ရက်ချိန်တိုင်းမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကရုဏာသင် ခံစားရပြီ ဘာလို့သိလို့လဲ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာ လာမယ့်နေ့အနာဂတ်အတွက် မပူတော့ပါ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ နေ့ရက်ချိန်တိုင်းမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကရုဏာသင် ခံစားရပြီ ဘာလို့သိလို့လဲ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာ လာမယ့်နေ့အနာဂတ်အတွက် မပူတော့ပါ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ မ မှုတော်ပါ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ Ngaˬ hui nyi hpfuhꞈ teˇ hpfuhꞈ le, ကြီးမြတ်မှုပဲ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hkanˍ caˇ jaw ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ meh htaꞈ kuˬ piˇ-a k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. အသန့်ရှင်းဆုံးသော ဘုန်းတော်နန္ဒာ ကျွန်ုပ်တို့ အမြဲတမ်း ကောင်းမြတ်ဆုံးဖျား အာရုံသင်စားမှ နေဝင်မိုးချုပ်ထိတိုင် ခိုကိုးရာ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဖျား သခင်ရဲ့ ကျေးဇူး သခင် ကရုဏာများ လုံလောက်ခဲ့သော ဘဝနေ့ရက်တိုင်းမှာ အမြင့်ဆုံးသော ဖျားကွယ်ကခင် မျက်မှောက်တော် ဌာနမှာ နေရာတိုင်း အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ ကိုယ်တော်သာလျှင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင် အို ငါဝိညာဉ် ကယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မှုပဲ အသန့်ရှင်းဆုံးသော ဘုန်းတော်နန္ဒာ ကျွန်ုပ်တို့ အမြဲတမ်း ကောင်းမြတ်ဆုံးဖျား အာရုံလင်းစားမှ နေဝင်မိုးချုပ်ထိတိုင် ခိုကိုးရာ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဖျား သခင်ရဲ့ ကျေးဇူး သခင် ကရုဏာများ လုံလောက်ခဲ့ ကျွန်ုပ်ဘဝနေ့ရက်တိုင်းမှာ အမြင့်ဆုံးသော ဖျားကွယ်ကခင် မျက်မှောက်တော် ဌာနမှာ နေရာတိုင်း အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ ကိုယ်တော်သာလျှင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင် အို ငါဝိညာဉ် ကယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မှုပဲ အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ ကိုယ်တော်သာလျှင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင် အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မှုပဲ ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မှုပဲ Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhꞈ Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ te k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e te g'a huˉ yeˬ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo chi mvuh le. ကိုယ်တော်မပါရင်လည်း ဘယ်လိုစားပြုရမှာလဲ ဒီလောကကြီးထဲမှာ ဘယ်လိုရပ်တည်နိုင်မလဲ။ ကိုယ်တော် သူရှိခဲ့ရင်လည်း ဒီဘဝပင်လယ်ကြီးထဲမှာ ကျွန်တော် ဦးတည်ရာမဲ့နေတယ်။ အို ယေရှုရှင် ကျွန်တော်နဲ့ အမြဲတူရှိသော ဧမနွေလ ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝဟာ ကိုယ်တော်မြတ်သာ ကိုယ်တော်နဲ့အတူ အစဉ်အမြဲရှိချင်သူ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့ သန့်ရှင်းသူ ကျွန်တော်အား အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ ကြည့်ရှုသူ ဧမနွေလ ကိုယ်တော်မပါရင်လည်း ဘယ်လိုစားပြုရမှာလဲ။ ဒီလောကကြီးထဲမှာ ဘယ်လိုရပ်တည်နိုင်မလဲ။ အရာရာမှာလည်း ကိုယ်တော်သူမရှိခဲ့ရင်လည်း ဒီဘဝပင်လယ်ကြီးထဲမှာ ကျွန်တော် ဦးတည်ရာမဲ့နေတယ်။ အို ယေရှုရှင် ကျွန်တော်နဲ့ အမြဲတူရှိသော ဧမနွေလ ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝဟာ ကိုယ်တော်မြတ်သာ ကိုယ်တော်နဲ့အတူ အစဉ်အမြဲရှိချင်သူ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့ သန့်ရှင်းသူ ကျွန်တော်အား အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ ကြည့်ရှုသူ ဧမနွေလ ကိုယ်တော်နဲ့အတူ အစဉ်အမြဲရှိချင်သူ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့ သန့်ရှင်းသူ ကျွန်တော်အား အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ ကြည့်ရှုသူ ဧမနွေလ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ meh g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ gaˬ la taˍ leh, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve te taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ le le nawˬ meh g'uˇ suhˍ hawˉ lo awˬ shaˉ hawˇ e taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˉ peuˬ leh lawˬ leh chehˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve Siˉ mawˇ htoꞈ g'aw k'a leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ jo chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, chi aꞈ leh kanˉ te a yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ a yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ e a te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ. Shi tawˇ hkawˇ g'aw ve yaˇ ehˉ awˬ moˍ. Shi tawˇ hkawˇ taw naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ ehˉ 5 te leh 6. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. 130 pawˆ, 130 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 1, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ dawˇ tuiꞈ gaˇ tuiꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. 117 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 2, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ leh, yawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. 150 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 1, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Mvuhˇ naw ma hk'aw lo yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. 110 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 8 leh 9. ရွှေကျမ်း 15 ကို ရှာသောအခါ စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့နှင့် ရှာလျှင် တွေ့ကြလိမ့်မည်။ ယေရမိအနာဂတ္တိကျမ်း ခန်းကြီး 29 အခန်းငယ် 13။ ရွှေကျမ်းချက် ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်သောသူတို့မူကား အားပြည့်ကြလိမ့်မည်။ ရွှေလင်းယုန်ကဲ့သို့ မိမိတို့အတောင်သစ်ကို ပြုပြင်ကြလိမ့်မည်။ ပြေးသော်လည်း မပင်ပန်း၊ ခရီးသွားသောအခါ မမောရကြ။ ဟေရှာယအနာဂတ္တိကျမ်း အခန်းကြီး 40 အငယ် 31။ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ la tuˬ ngaˬ nawˬ geh laˬ ve ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ shu kuiˬ lo taˇ g'a tcuh laˇ. 71 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 1. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 12, nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu g'aw hkawꞈ daꞈ ve htaꞈ shaˉ laꞈ ca htawˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu naˍ baꞈ 101 tawˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ, k'a muiˬ liꞈ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve 618, 618. Awˬ lawn lonˉ Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, caˇ mawˬ peuˬ k'o 101 tawˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ veuˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-o. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve k'o, nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ k'awꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ peꞈ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh jeˬ k'oˆ taˍ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ suh piˇ lawˬ ve k'o, nawˬ hui g'a teꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, suhˍ loˍ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ yawˇ sheˍ. piˇ-oˆ. Hkanˍ jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ ve, shu hk'e le hpehꞈ gaˇ htawˇ hpehꞈ maˇ g'a. Ngaˬ nyi ma naˬ jaˇ. Ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ ve a shaꞈ chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ mehˍ k'ai-oˬ. Haꞈ ve awˬ chawˇ, ngaˬ htaꞈ nawˬ hui gaˬ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ leh dawˇ tuˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Shu shawˍ baˬ leh chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ hpeuˇ caˇ chehˇ ve ngaˬ ehˉ teˇ hkeh hk'e yoˬ. Ngaˬ ve ha lehˬ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve zuhꞈ maˇ ehˉ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'aˬ lo cawˬ tuˬ le. Ha k'aˉ laˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ g'a ponˬ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Lawˬ hkawˇ ve hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ na yuˬ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ ve a shaꞈ chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˍ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ mehˍ k'ai-oˬ. Haꞈ ve awˬ chawˇ, ngaˬ htaꞈ nawˬ hui gaˬ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ leh dawˇ tuˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Shu shawˍ baˬ leh chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ hpeuˇ caˇ chehˇ ve ngaˬ ehˉ teˇ hkeh hk'e yoˬ. Ngaˬ ve ha lehˬ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve zuhꞈ maˇ ehˉ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'aˬ lo cawˬ tuˬ le. Ha k'aˉ laˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ g'a ponˬ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Lawˬ hkawˇ ve hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ na yuˬ laˇ. Shu shawˍ baˬ leh chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ hpeuˇ caˇ chehˇ ve ngaˬ ehˉ teˇ hkeh hk'e yoˬ. Ngaˬ ve ha lehˬ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve zuhꞈ maˇ ehˉ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi hk'aw hk'aˬ lo cawˬ tuˬ le. Ha k'aˉ laˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ sheˍ. Tuꞈ hk'aˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ g'a ponˬ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Lawˬ hkawˇ ve hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ na yuˬ laˇ. Lawˬ hkawˇ ve hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ na yuˬ laˇ. Yaˇ leh liꞈ htaꞈ bon jaˇ. Taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ piˇ shaˍ. Daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh, biˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peunˍ hpehꞈ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa Awˬ shaˉ-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ shaˉ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ hkui paˇ lo jiˇ gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ lawˬ hkawˇ tuˬ chiˇ aꞈ tuˬ peuˬ a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ pa taw awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ htawˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve hkui paˇ lo k'awꞈ jiˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ nyi leh teˇ g'aˇ ciˉ yuˬ la taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ teˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha leh, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ taˇ tuˬ geh teˇ geh nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu leh nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. A poˍ hk'a laˇ tuˬ ve jeˬ laˬ shaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, suhˉ ve hko teˇ hko awˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hawˉ lo faiˉ shiˍ ehˉ te hkeh chehˇ ve yoˬ. Ceh faiˉ shiˍ ehˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ lehˬ teˇ nyi teˇ nyi ha lehˬ ha k'a chehˇ leh, mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'uiˬ leh ha lehˬ ha k'a liꞈ guiˇ leh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ceh yaꞈ hk'aˇ htawˇ, mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ hkawnˍ, yawˇ ve awˬ guˬ k'uˉ hk'aw loꞈ e leh, mvuhˇ goˇ yaˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ oˇ ve teˇ yaꞈ tiˍ lonˉ oˇ hk'aw ceh chehˇ leh, yawˇ chi awˬ hk'aˬ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ oˇ hk'e teꞈ la ve ceh hk'e te leh, teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ yaˇ peuˬ leh, teˇ pawˆ နွေဦး oˇ hk'e ve teˇ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, faiˉ shiˍ ehˉ oˇ ve chi yawˇ ve awˬ guˬ k'uˉ awˬ hk'aw lo te leh tawˆ la ve ceh, tawˆ la leh yawˇ chi oˇ ve yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo caw nyi ve ceh, caw nyi leh suhˉ ve teˇ g'uiˬ veˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ ceh. Oˇ hk'e htaˇ, yawˇ chi mvuhˇ kaˆ yaˇ teˇ to ma lawˉ leh, yawˇ chi maˇ caˇ maˇ dawˬ, yawˇ chi awˬ hk'aˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ guˬ k'uˉ hk'aw ceh loꞈ chehˇ a ve htaꞈ pa taw, yawˇ chi awˬ meuꞈ jaˇ ve yoˬ ceh. Hk'e te leh, yawˇ chi chaw paˇ oˇ paˇ nyi peuˬ a nyi leh, chi hk'e taw taw uiˍ ve suhˉ ve hko lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ aˬ ma caˇ k'o daꞈ hehˉ le k'oˆ leh yawˇ dawˇ nyi ve ceh. Hk'e te leh, yawˇ ve maˇ veuˇ maˇ niˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cherry tiˇ ve awˬ cehˬ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ ceh. Yawˇ chi awˬ dawˇ nyi ve ceh, chi ve awˬ cehˬ ve awˬ shiˍ aꞈ ngaˬ caˇ gaˇ jaˇ dawˇ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ chi lehˬ maˇ nawꞈ sheˍ le. Hk'e te leh, yawˇ chi awˬ hk'aˬ lehˬ, yawˇ dawˇ ve ceh, yawˇ suhˆ cehˬ chi htaꞈ taˆ e ve oˉ k'oˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ chi lehˬ nawꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ yawˇ chi caˇ tuˬ ve yoˬ dawˇ leh, yawˇ chi oˇ hk'e dawˇ ve ceh. Hk'e te leh, yawˇ chi awˬ taˍ k'ai suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ taˆ e tuˬ awˬ pon, yawˇ chi awˬ geu a taˍ leh taˍ taˆ e ve ceh. Awˬ geu oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh chi laˬ leh k'oˆ piˇ ve ceh, Nawˬ chi ve suhˆ cehˬ taˆ e leh aˬ ma te a te ve le k'oˆ piˇ ceh. Oˇ hk'e htaˇ, yawˇ ve chi faiˉ shiˍ ehˉ chi k'oˆ piˇ, yawˇ chi ve awˬ cehˬ ve iˉ shiˍ cherry tiˇ chi ve htaꞈ yawˇ caˇ gaˇ leh, suhˆ cehˬ chi ve htaꞈ yawˇ taˆ e ve yoˬ k'oˆ piˇ ceh. Hk'e te leh, paˍ tehˉ nehˆ chi k'awꞈ k'o, Htaꞈ maˇ te nawˬ chi hk'e te teˇ hkui hk'a geh taˆ e chehˇ, teˇ hkui htaꞈ taˍ taˆ e chehˇ ve le. Chi ve awˬ shiˍ aꞈ maˇ nawꞈ sheˍ, teˇ hkui awˬ hpaꞈ ceh tiˉ taˍ nawꞈ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ aˬ ma te chi ve htaꞈ taˆ e chehˇ ve le. Nawˬ geh lo ngaˬ hk'e le teˇ pawˆ pawˆ k'o chi feu feu gaˬ puiˉ ve hkui sheh cawˬ k'o, nawˬ awˬ pon lehˬ chi hk'a caw caw hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ awˬ cehˬ chi htaꞈ taˆ e tuˬ maˇ loˍ hehˉ k'oˆ piˇ ceh. Hk'e te leh, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ tehˉ nehˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceh, paˍ tehˉ nehˆ chi yawˇ nawˬ ngaˬ geh suhˆ ve cehˬ chi aꞈ maˇ taˆ taˆ e te leh, ngaˬ geh mvuhˇ shawˉ awˬ ca tuˬ puiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca caˇ e, puiˉ chi teˇ g'aˇ iˉ shiˍ chi ve hk'e le awˬ g'uiˬ peh jaˇ leh mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh oˇ hk'e k'oˆ pehˉ leh paˍ tehˉ nehˆ chi awˬ tawˆ k'ai ceˇ. Tawˆ k'ai leh yawˇ chi awˬ puiˉ teˇ hkeh mawˬ leh puiˉ oˇ ve aꞈ caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ pawˆ piˇ leh pawˆ ve yawˇ ve pawˆ hehnˇ jaˇ e leh, yawˇ chi suhˆ k'aˉ teˇ k'aˉ yawˇ oˉ k'oˍ chi guˆ tiˍ sheˍ ceˇ. Hk'e te yawˇ oˉ k'oˍ chi naˉ jaˇ e leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ pfuhˇ e ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve chi faˉ shiˍ a dawˇ hkehˇ sheˍ, ngaˬ nawˬ geh chi hk'e le pawˆ puiˉ ve zuhˬ jaˇ ve hkui sheh maˇ cawˬ leh hkehˇ sheˍ hk'e k'oˆ a leh yawˇ chi teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ taˆ e ve ceˇ. K'awꞈ caˉ taˆ e leh pehˇ ma teˇ hkeh htaꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ ve ceˇ. Pehˇ ma oˇ ve chi k'oˆ ve, Nawˬ aˬ ma te suhˆ cehˬ chi aꞈ taˆ e chehˇ ve le k'oˆ leh, yaꞈ shi htaˇ k'oˆ piˇ ve hk'e leh yawˇ awˬ shiˍ chi htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon taˆ e ve yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh nawˬ teˇ hkui taˇ taˆ e sheˍ, awˬ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ sheˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve hk'awꞈ nawˉ ci leh nawˬ aꞈ coˇ oˉ k'oˍ awˬ shiˍ hpehˇ laˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e g'a faˉ shiˍ ehˉ chi k'oˆ piˇ ceˇ, Nawˬ ve hk'awꞈ nawˉ chi k'o hk'e le, ngaˬ k'oˆ ce la ve kawˆ a, ngaˬ hk'a nawˬ a yiˇ yiˇ taˆ e k'oˆ piˇ leh yawˇ chi k'awꞈ caˉ leh taˆ e ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ taw gaˬ leh yawˇ htaꞈ mvuhˇ haw meuˆ ve g'a hkanˍ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi mvuhˇ haw meuˆ piˇ leh yawˇ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi piˇ leh yawˇ ve awˬ chawˇ bvuhˬ lonˉ k'aꞈ yehˇ teˇ hkeh chehˇ a lawˬ ceˇ. Hk'e te leh bvuhˬ lonˉ k'aꞈ oˇ ve chi k'oˆ piˇ ceˇ, Nawˬ aˬ ma te chi ve aꞈ taˆ e chehˇ le. Chi ve awˬ hk'e k'oˆ piˇ leh yawˇ chi caˇ tuˬ awˬ pon taˆ e ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ bvuhˬ lonˉ k'aꞈ chi k'o, Aˬ ma te chi ve aꞈ taˆ e chehˇ-oˬ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ, chi teˇ hkeh awˬ veˆ veˆ, awˬ veˆ veˆ ve ceh tiˉ sheˍ, nawˬ awˬ yanˇ peuˬ jaˇ taˇ taˆ e sheˍ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Nawˬ geh lo ngaˬ hk'e le teˇ pawˆ tiˉ ponˬ leh awˬ cehˬ hk'oˆ gaˬ ve toꞈ laꞈ k'oˉ cawˬ k'o hk'e leh daꞈ jaˇ tuˬ hehˉ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw lonˉ teˇ maˬ meuˆ laˬ leh mvuhˇ haw lonˉ ve chi bvuhˬ lonˉ k'aꞈ chi htaꞈ meuˆ baˬ sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh faˉ shiˍ k'awꞈ dawˇ hkehˇ sheˍ, yawˇ ngaˬ geh yawˇ hk'e le toꞈ laꞈ k'oˉ maˇ cawˬ leh oˇ hk'e k'awꞈ dawˇ leh yawˇ chi k'awꞈ taˆ e ve ceˇ. K'awꞈ taˆ e leh teˇ taw hk'e oˉ k'oˍ gaˬ la yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi ngaˆ yehˇ nyi hkeh htaꞈ mawˬ ve ceˇ. Ngaˆ yehˇ nyi hkeh kaꞈ g'uˇ suhˍ teˇ hpaˍ hk'e le na nyi piˇ leh yawˇ htawˇ caˇ tuˬ awˬ pon chi ve awˬ cehˬ hk'oˆ taˆ la ve yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e kaꞈ awˬ shiˍ awˬ chi teˇ hkeh taˍ nawꞈ ve maˇ meh sheˍ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ faˉ shiˍ yehˇ chi yawˇ awˬ cehˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ awˬ hk'oˆ meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ shiˍ chi meh g'o meh la puiˉ aˆ. Oˇ hk'e ve yawˇ caˇ tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh ngaˆ yehˇ oˇ nyi hkeh chi, Oˇ, nawˬ lehˬ chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh faˉ shiˍ yehˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui taˆ e taˆ e leh suhˆ cehˬ chi ve taˆ e leh yawˇ hui jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi aˬ ma ve aꞈ dawˇ nyi le k'o, yawˇ caˇ gaˇ jaˇ ve, yawˇ te gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ iˉ shiˍ oˇ ve ve awˬ hkui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi dawˇ nyi piˇ a ve ceˇ. Hk'e te k'o yawˇ chi awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh k'awꞈ taˆ e leh awˬ leh taˆ e taˆ e leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh iˉ shiˍ oˇ ve chi awˬ meh la leh yawˇ dawˇ a ve hk'e le awˬ g'uiˬ g'aꞈ pe jaˇ ve chawˇ kaꞈ chawˇ jaˇ ve iˉ shiˍ htaꞈ yawˇ g'a caˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ te a k'oˆ leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ te ve teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve k'o leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ oˇ ve aꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ ve a taˇ a siˉ teˇ g'uiˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpaˍ k'ai leh ngaˬ hui co caˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ gaˇ ve a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Nyiˇ g'aˇ k'a ve Miˍsiˍ Wenˇ leh Miˍsiˍ Moˍ. sheˍ te leh, miˬ hk'oˆ sha myoˬ liˇ chehˇ tuˬ ပျောက်ဆုံးနေ ငယ်ဆုံးသောသူ သခင်ဘုရားချစ်သူ ထိုသူကို ညှဉ်းဆဲနှိပ်စက်ပြုမူသူတိုင်းအတွက် သမ္မာတရားသိသူ သခင်ဘုရား၏လူ လယ်တိုင်မှာ ဆွဲထားတဲ့ ကြိတ်ဆုံ ဘယ်သူအတွက် ဘယ်သူအတွက်လဲ တရားမဲ့တဲ့ ဒုက္ခဘဝတွေ ဝေဒနာဆိုးများ နှိပ်စက်နွမ်းခြင်း ကယ်ပါယူပါ စာနာမှုအတွက် တောင်းဆိုနေ ဘယ်သူတွေမှာ တာဝန်ရှိသလဲ ခိုလှုံစရာ ဒီလောကမှာ ပျောက်ဆုံးနေ တရားမဲ့တဲ့ ဒုက္ခဘဝတွေ ဖုံဆိုးတဲ့ မုဆိုးမတွေ ကယ်တင်ရှင်ကို မျှော်လင့်တမ်းတ ဟိအော်နေ ဘယ်သူတွေမှာ တာဝန်ရှိသလဲ မိခိုဆရာ မျှော်လင့်ချက်တွေ ပျောက်ဆုံးနေ ငယ်ဆုံးသောသူ သခင်ဘုရားချစ်သူ ထိုသူကို ပြုစုစောင့်ရှောက်လက်ခံသူတိုင်းအတွက် သမ္မာတရားသိသူ သခင်ဘုရား၏လူ ကိုယ်တော်ရှင်ပေးမယ့် ကောင်းချီးများစွာ ဘယ်သူအတွက် ဘယ်သူအတွက်လဲ ငယ်ဆုံးသောသူ သခင်ဘုရားချစ်သူ ထိုသူကို ပြုစုစောင့်ရှောက်လက်ခံသူတိုင်းအတွက် သမ္မာတရားသိသူ သခင်ဘုရား၏လူ ကိုယ်တော်ရှင်ပေးမယ့် ကောင်းချီးများစွာ ဘယ်သူအတွက် ဘယ်သူအတွက်လဲ Gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma gu leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lehˬ, mvuhˇ ceˇ toˬ nehˬ yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ ve htaꞈ naˆ taˍ wonˍ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ Hehˉ Naˍ liꞈ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu-eˬ, Lawˇ peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon aꞈ maˇ ma chiˇ mvuh te ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon awˬ hawˉ lo ngaˬ teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, lehˬ ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ geh teˇ shiˉ teˇ kaˬ k'ai leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ paˇ meuˍ daꞈ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ paˇ meuˍ daꞈ ve g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw lehˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ tawꞈ aˉ hk'u yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ g'aˇ yuˬ ve g'a te taˉ peuˬ. Lehˬ yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ nyi ma hpehꞈ ve Saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ hiˉ nyi k'awˇ ha pa gaˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui nawˇ hpawˇ awˬ yaˇ nehˬ suhˍ iˉ awˬ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la tuˬ ve k'oˆ laˇ ve pa taw, oˇ teˇ shiˉ teˇ k'o taˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e maˇ heˆ k'o maˇ oˬ ve chi awˬ teˇ naꞈ maˇ k'oˆ a laˇ k'o, teˇ shiˉ teˇ kaˬ teˇ kaˬ k'ai leh le. Oˇ hk'e pa taw leh, ngaˬ nawˇ hpawˇ awˬ yaˇ nehˬ yaˇ geh awˬ chawˇ paˇ maˇ meuˍ daꞈ ve hk'a cawehˇ maw law law le, k'awꞈ dawˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ taˍ awˬ hkanˍ te ve awˬ hk'aw lo nehˉ hk'awꞈ k'o, htaiˇ nyiˇ maˬ peu eˬ la ve yoˬ. Htaiˇ nyiˇ maˬ peu eˬ ve k'o chaw hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ la yoˬ naˉ. Oˇ awˬ g'uˇ suhˍ ve nyiˇ hk'awꞈ leh hkawꞈ ha pa shawˍ k'o hk'e leh hiˉ hk'awꞈ leh hkawꞈ ha pa gaˬ laˇ yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, Nawˉ hpaˇ awˬ 2014 hk'awꞈ yaˇ nehˬ saˍ laꞈ te aˉ leh, 2014, 15, 16 le, shehˆ hk'awꞈ te aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'aˬ ve Nawˉ hpaˇ awˬ chi tcuhˉ tcaˍ maˇ g'a k'awꞈ la le. Awˬ baˬ yaˇ nehˬ taˍ awˬ hkanˍ hpehꞈ pa taw teˇ shiˉ teˇ kaˬ g'a k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ puiˉ hk'e le ve awˬ yanˇ k'awꞈ peuˬ g'a hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bawˬ daꞈ yaˇ chi ma leh le, ngaˬ hui ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa taw, peuˬ aˉ ve 15 hk'awꞈ htaˇ, Nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ yehˇ taˍ hpehꞈ la geh htaˇ, ngaˬ te jawˬ aˉ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui a poˍ hk'e k'ai laˇ ve, ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ maˬ chi ma le k'oˆ k'o, Nawˉ hpaˇ ngaˬ yaˇ nehˬ le chi hk'e le ve tawˇ yaw puiˉ la tuˬ awˬ pon te jawˬ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a poˍ hk'e tcuh laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ leuˆ g'a ve teˇ maˬ chi a poˍ hk'e tcuh laˇ ve, a poˍ hk'e k'ai ve yoˬ. A poˍ hk'e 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 leh awˬ hk'a peu-eˬ peu-eˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ te ve chaw aˬ miˍ k'oˆ tawˆ e sheˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Chi ma ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa taw teˇ g'aˇ le ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw le, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve chi, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ te jawˬ kuiˬ awˬ ti ca hpehꞈ la ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ laˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ le, hk'aˬ nehˬ chi nehˬ laˬ ve hk'a biˇ cawˬ le. Chaw kaꞈ bawˬ daꞈ hpaw ve pa taw, Liꞈ hpu yaˇ cawˬ ve, liꞈ henˇ yaˇ cawˬ ve, Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ hpaw ve cawˬ ve, maˇ heˆ leh chaw paˇ paˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ geh chehˇ a leh liꞈ ca henˇ la chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ. Te jawˬ kuiˬ awˬ ti yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Taˇ a naˍ taˇ yaꞈ taw le. Siˉ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ yanˇ te jawˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi hk'e htaˇ maˇ te jawˬ aˉ k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o shu suhˍ k'ai ve chi a naˍ la law le. Ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ yaˇ a ma te leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ te eˍ daꞈ laˇ kaꞈ shu suhˍ chehˇ ve le k'o, ngaˬ k'awꞈ g'a dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, te jawˬ kuiˬ le nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ awˬ ti daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve pa taw, shu suhˍ lo chehˇ ve law k'oˆ teˇ maˬ chi g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yaˇ nehˬ taˍ awˬ hkanˍ hpehꞈ ve pa taw te k'ai chehˇ ve kawˆ law g'aꞈ ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ le k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o laˬ tuˬ ve 2025 hk'awꞈ, March ha pa le, awˬ g'aˇ lawˇ teˇ shiˉ maˇ heˆ k'o nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ aꞈ, yaˇ nehˬ 10 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ gu k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2024 ve teˇ hk'awꞈ ma te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, maˇ oˬ ve te poˬ ve yoˬ le. Laˉ laꞈ tcuh uˉ suˆ pehˍ leh, pawˇ daꞈ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ ti ca g'a k'o, kuˬ laˇ k'o, te k'ai ve aꞈ peuˬ k'o, htaꞈ naˆ sawehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o maˇ oˬ ve te k'ai chehˇ ve yoˬ. Te k'ai poˬ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh maˇ peuˬ sheˍ ve teˇ maˬ chaw ma te k'ai chehˇ le k'o, k'awꞈ hk'e le, lehˬ a sheh k'oˆ k'ai ve hk'e le yoˬ. Neˉ hk'awꞈ laˬ tuˬ ve 10 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ htaˇ gaˬ k'o, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a eˍ daꞈ ve te k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh hkawˉ yehˬ k'a eˍ daꞈ ve te k'ai tuˬ le k'o, k'awꞈ hk'e le, k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ laˇ, chi beuꞈ teˇ co-e hk'aˬ teˇ ciˇ cawˬ ca nyi leh awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ a nyi kaꞈ, yaˇ nehˬ oˉ k'oˍ faiˇ ve teˇ moˍ geh hkawˉ yehˬ te chehˇ a laˇ ve maˇ cawˬ le tcuhˉ tcaꞈ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi yaˇ miˇ ma peuˬ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ k'o hk'e leh hkawˉ yehˬ k'a ve taˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ huˉ a leh liꞈ hkawˇ k'a ve ceh kaꞈ, shi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ ca haˍ law ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw hkawˉ yehˬ k'a puiˉ la tuˬ ve aꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ hkawˉ yehˬ k'a eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve yoˬ. Hkawˉ yehˬ bvuhꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh yaˇ nehˬ bon pawehˇ htaˇ gaˬ k'o hk'e le, liꞈ hkawˇ maˍ tuˬ ve 10 g'aˇ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ yaˇ nehˬ tiˉ tiˉ yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ maˇ pa, 10 g'aˇ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh liꞈ hkawˇ hteˆ keu k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, chi awˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ oˇ ve geh teˇ geh chi hk'awꞈ maˇ le sheˍ ve pa taw te k'ai chehˇ ve kanˉ lehˬ a ma le k'o, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve 1000 g'awˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ caꞈ hk'eu vuiˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. Dawˇ law ve teˇ k'o laˬ tuˬ ve 2025 hk'awꞈ March ha pa, yaˇ nehˬ 10 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ gaˬ laˇ k'o hk'e le, kiˇ boˆ teˇ shehˍ tiˉ te leh liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ te-o k'oˆ piˇ a ve le. Chi beuꞈ teˇ co chi awˬ laiˉ hk'oˆ ca nyi a, hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca nyi a nyi kaꞈ hk'aˬ teˇ ciˇ cawˬ maˇ oˬ ve, shu ve te k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw ca nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kiˇ boˆ teˇ shehˍ tiˉ te leh liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ co-e maˇ heˆ awˬ lawn le. Peuˇ hteˆ paˍ k'o hteˆ ve le, zehˇ hteˆ ve naˉ, daˍ laˍ hteˆ ve, bass hteˆ ve, tiˍ hteˆ ve aꞈ te leh awˬ zehˇ te k'ai chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ chehˇ a le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve oˇ pawˆ meuˇ a leh le, tiˍ g'aꞈ teh ve, tiˍ hteˆ puiˉ paˍ yaˇ nehˬ yaˇ chaw pawˆ liꞈ hpu yaˇ chi ma cawˬ ve teˇ shiˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh chaw liꞈ tiˍ hteˆ ve geh, htaˇ po geh teˇ geh tiˍ teˇ shiˍ paˇ k'o awˬ hkawˇ na sha ve k'o le. Oˇ chi nawˬ te jawˬ g'a k'o naˉ, lehˆ hkaˆ hk'a biˇ hk'a lawˬ maˇ hkaˆ g'a k'oˆ kaꞈ le, te k'ai k'o awˬ hkawˇ nyiˇ ceuˬ tawˆ a k'o na sha ve chi ve chi. Lehˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ naˉ, awˬ meuˇ meuˇ k'o te jawˬ k'ai tuˬ ve, lehˬ chi hk'e teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve bon pawehˇ htaˇ gaˬ k'o behˬ suhˍ hteˇ g'a tuˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve 1000 g'awˆ k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ shiˉ nyi te k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a ve hpu taˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ chi awˬ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ paˉ le, yaˇ nehˬ caꞈ hk'e awˬ pon shaw g'a ve hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a laˬ hk'e teˇ laˬ leh ngaˇ shehˉ seˍ maˇ choˆ sheˍ ve pa taw le, laꞈ sheh hk'aw teˇ laˬ leh ngaˇ shehˉ hk'e cawˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ chi hk'aw lead guitar leh awˬ bass guitar nyiˇ maˬ vuiˬ k'ai tuˬ ve, chi hk'e le te dawˇ nyi a ve awˬ hk'aw lo, caˉ daꞈ kuiˬ awˬ lo k'oˆ piˇ a ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ naˆ maˇ jehˬ daꞈ sheˍ ve pa taw le, hk'a peuˬ peuˬ tiˉ k'o, te k'ai maˇ g'a sheˍ. Htaꞈ naˆ jehˬ daꞈ peuˬ leh awˬ ngaˬ hui biˇ ehˍ hpaˍ peuˬ k'o hk'e leh, kanˉ chi teˇ hpaˍ te k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon dawˇ law chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, chi awˬ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le. Neˉ hk'awꞈ chi yaˇ nehˬ 1000 g'aˇ lehˆ hkanˍ leh awˬ ngaˬ hui baˬ taiˍ hk'aw yaˇ awˬ moˍ bon pawehˇ te tuˬ ve aꞈ gu k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Committee hpawehˇ leh awˬ te teh taˍ peuˬ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve liꞈ hpu taw chi awˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ, ka naˆ 16 leh 18 teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw na shaˍ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ bon yehˬ oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ co-e yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve aꞈ k'awꞈ g'a nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve g'aˇ jaˇ oˬ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Le paˇ g'awˇ ceˬ lawˇ mvuhˇ mvuhˇ k'oˆ a k'oˆ loˍ naˉ le, shu ve mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ te leh, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ chi maˇ oˬ ve mehˉ k'ai chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ le, chaw ceuˬ g'a maˇ uiˍ, chaw shiˍ caˇ laˇ g'a maˇ maˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e nyi shehˉ awˬ paˇ awˬ hkui chi teˇ cawˬ ve yoˬ. Le chaw shiˍ caˇ laˇ g'a maˇ maˇ, pehˇ teˇ pehˇ sha te chehˇ ve teˇ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ chehˇ ve pa taw, le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh lo maˇ oˬ ve loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma teˇ hpaˍ mehˉ lo le k'oˆ ve k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ mehˉ la ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Le awˬ chawˇ chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te a te daꞈ laˇ k'o kaꞈ maˇ oˬ ve ma hkawˇ tiˉ k'awꞈ yaw ve le. Hk'e k'o, Laˇ huˍ ve chi awˬ te te k'o, shinˉ nyi k'a muiˬ liꞈ k'a ve leh awˬ shinˉ nyi bon maˍ ve aꞈ peuˬ k'o lehˬ, aˉ hk'aw chehˇ k'o lehˬ maˇ oˬ ve lehˬ, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te daꞈ laˇ kaꞈ maˇ oˬ ve ma hkawˇ yehˇ k'ai chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ ma teˇ hpaˍ mehˉ k'ai law le k'oˆ k'o hk'e leh, k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ ceuˬ ceuˬ ve, Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ leuˉ ve aꞈ g'a mawˬ le. Yaˇ pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ haw, aˬ ma ve awˬ lawn lonˉ te leh dawˇ nyi gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ aꞈ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ yuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ yoˬ k'oˆ ve aꞈ dawˇ mawˬ g'euˆ teh leh g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ pon, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve le, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpfuhˇ chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve chaw yaˇ ve awˬ to aꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn aꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hpfuhˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ yawˇ maˇ leuˆ ve pa taw awˬ leh meuˇ le, G'uiˬsha piˇ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 37 te leh 42 awˬ kaˍ lo cawˬ ve Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hiˉ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, zuhꞈ maˆ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh yawˇ hk'aw yawˇ maˆ gaˇ leh maˆ ve zuhꞈ maˆ maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ a ve zuhꞈ maˆ hpehꞈ ve yoˬ. Le neˇ hk'aw neˇ zuhꞈ a leh zuhꞈ muiˉ k'a leh oˇ awˬ hk'a mawˬ ve zuhꞈ maˆ ve oˇ hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ zuhꞈ maˆ hk'a dehꞈ dehꞈ piˇ a ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ jawˇmawˇ g'a te tuˬ ve mehˍ k'oˆ ve zuhꞈ maˆ chi yawˇ a shaꞈ chi hiˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh piˇ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve zuhꞈ maˆ piˇ laˇ le k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ lawn peu teˇ maˬ shiˍ tuˬ loˍ la ve. Yaꞈ nyi liꞈ henˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma te leh henˇ ve le. Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve aˬ ma pa taw leh liꞈ hpu ca henˇ la ve le. Chehˇ a taˍ leh henˇ la ve laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve. Awˬ pa awˬ e te maˇ g'a leh liꞈ henˇ teˇ k'oˆ laˇ leh henˇ a ve laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ ca na nyi piˇ ve teˇ htaˇ aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e le, liꞈ henˇ a ve aˬ ma pa taw henˇ a ve le k'awꞈ na nyi piˇ ve teˇ htaˇ, zaˬ g'uiˬ zaˬ g'aˬ le. Kehˬ maˇ cawˬ yawˇ ve mehˆ shiˍ, yawˇ ve dawˇ mawˬ g'euˆ kehˬ maˇ cawˬ. Shu henˇ leh henˇ ve le. Hiˆ peuˬ a laˇ k'o teˇ nyi k'o aˬ htoꞈ ma te tuˬ le maˇ dawˇ nyi a. Ngaˬ a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ e ngaˬ k'oˆ laˇ ve, teˇ nyi k'o nawˬ ngaˬ bon kanˉ te tuˬ ve chiˇ aꞈ ve mehˍ k'oˆ laˇ ve. Ca te leh liꞈ suhˍ taˇ htaˇ taˍ leh aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi la le k'oˆ k'o, Sunday school taˆ ve teˇ shiˉ le le maˇ ha ngaˬ nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ, sorry, nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ yaˇ taˍ hpehꞈ htaˇ, teˇ hk'awꞈ le le laꞈ shawˍ g'aˇ ve aˬ ma pa taw leh ngaˬ Sunday school taˆ le k'oˆ k'o hk'e leh, naˍ baꞈ teˇ nyiˇ g'a gaˇ leh maˇ heˆ, cawˇ tehˆ maˍ suhˉ g'a gaˇ leh maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ te gaˇ leh k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ ve. Teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ pa vehˉ liꞈ hpu cuˇ yoˬ, liꞈ hpu henˇ tuˬ ve ngaˬ ve zuhꞈ maˇ yoˬ. Teˇ shi taˆ a laˇ k'o, ca taw ngaˬ teˇ shi taˇ htaˇ le, ngaˬ ve zuhꞈ maˇ chaw teˇ pawˆ pawˆ k'o, kaˇ law hk'e g'a hpehꞈ ve naˉ. Teˇ chi taˇ gaˬ leh a, saˍ laꞈ ma k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ chi taˇ teˇ chi hk'awꞈ hpiˍ g'aꞈ awˬ tuˬ ve caˇ laˇ hk'aw ngaˬ maˇ keu k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o liꞈ maˇ cheuˬ le. Liꞈ maˇ cheuˬ, a shaˍ hk'aw liꞈ hkawꞈ pawˆ hpiˍ ve hkawꞈ pawˆ, Myanmar shaˍ teˇ ceuˬ aꞈ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˇ ceuˬ hk'a htaˇ kaꞈ ce ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve zuhꞈ maˇ cheuˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, teˇ nyi gaˬ k'o, bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ te tuˬ ve, ehˍ hti chi ceh ngaˬ maˇ heˆ, biˬ hti chi hk'a dehꞈ henˇ tuˬ ve, ngaˬ ve zuhꞈ maˇ yoˬ. Ca pa taw leh ngaˬ aˬ ma k'oˆ piˇ le k'o, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha tehˬ tehˬ k'o, nawˬ maˍ laˇ ve zuhꞈ maˇ chi htaꞈ nawˬ aꞈ k'aoˍ htehˍ hpaw laˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ nawˬ te laˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ cuˇ caˇ ve uˉ nawˬ nehˆ shu hk'e le maˇ geh. Shu liꞈ tiˉ pfuhꞈ ve chi hk'e le ve eˍhpoˇ teˇ myaˇ naˍ ve, Kaˇlaˇ hpu liꞈ g'aw ve eˍhpoˇ teˇ myaˇ naˍ kaꞈ teˇ haˉ maˇ g'a g'aw, ngaˬ shehˆ haˉ g'aw g'aꞈ luˇ maˇ g'a le. Zuhꞈ maˇ awˬ jaˇ, teˇ chi taˇ awˬ leh biˬ hteˇ shiˍ henˇ leh bon kanˉ te tuˬ ve zuhꞈ maˇ maˇ ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve zuhꞈ maˇ gaˬ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e leh, G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ k'o chi htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh taˍ henˇ yuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shu hk'e le maˇ cheuˬ g'a yaꞈ piˇ le. Shu hk'e le maˇ yawˆ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, oˇ gaˇ ve, shu hk'e caw caw naˍ baꞈ teˇ g'a tuˬ ve maˇ loˍ le. Oˇ naˍ baꞈ awˬ hawˉ chehˇ g'a yaꞈ piˇ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ. Zuhꞈ maˇ ngaˬ hui ve zuhꞈ maˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˇ tiꞈ taˍ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ g'aw lawˉ peu teˇ maˬ zuhꞈ maˆ te leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ teˇ maˬ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ zuhꞈ maˆ maˇ aꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'o chaw hk'aˬ hk'e ve haˍ ve g'a hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a pfuhˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ a ciˉ haˍ k'o hk'e le a, ngaˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ laˬ laˬ ve maˇ ve chi ngaˬ bawˬ daꞈ ca chehˇ la ve le. Oˇ htaˇ liꞈ teˇ chi taˇ ve awˬ yanˇ htaˇ naˉ, ngaˬ hui teˇ toˆ htaˇ liꞈ henˇ ve teˇ taw nehˉ te a leh tawˆ e ve maˇ jaˇ. Hiˉ taˇ k'aw taˇ gaˬ laˇ k'o, uˉ nawˬ nehˆ g'a poˆ hkoˇ ngaw ngaw k'ehꞈ k'oˆ k'aoˍ ve le, liꞈ maˇ g'a k'oˆ k'aoˍ ve. Shu g'aꞈ awˬ caˉ leh henˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aꞈ awˬ caˉ leh henˇ ve yoˬ. Shu g'a leh aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui maˇ g'a le. K'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ zuhꞈ maˆ maˇ cawˬ. A ciˉ cuˇ caˇ k'o cuˇ caˇ jaˇ tiˉ dawˇ ve. Ciˉ ciˉ te a k'o, yaꞈ nyi maˇ oˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpoˇ g'a yehˇ ve pa taw, liꞈ g'aw ve awˬ yanˇ i jaˇ. Liꞈ hpu g'aw ve awˬ yanˇ k'o chaw zuhꞈ maˆ maˇ ve hk'e yoˬ. Ha pa oˇ ha pa miˬ htaˇ teˇ pawˆ te ve le. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'a kaˇ tuˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ k'o hk'e leh, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ ve a ciˉ g'a hpfuhˇ laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw nyi a nyi, yawˇ zuhꞈ maˆ maˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ gaˬ ve hk'aw leh miˬ k'oˍ hk'aw gaˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ hk'ehꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ leh miˬ k'oˍ hk'aw g'awˇ haw piˇ ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hk'aˬ gaˬ le k'oˆ k'o, shu ve awˬ ceˬ te tuˬ ve hawˇ caˇ piˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ maˇ ve awˬ jawˇmawˇ maˍ piˇ a ve awˬ zuhꞈ maˆ maˇ ve chaw jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ gaˬ ve chaw miˬ k'oˍ te a leh shu ve awˬ ceˬ te a leh le, shu miˇ ma le, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh awˬ leh meuˇ htawnˍ hk'aw gaˬ-oˬ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw awˬ hoꞈ ha hpehꞈ la tuˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ. Jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chaw jawˇmawˇ paˇ awˬ chehˇ leh jawˇmawˇ maˍ ve jawˇmawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ yaˇ teˇ g'aˇ g'a shiˍ cawˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve htaˇ, jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ co-e. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ g'a hkanˍ ve chaw oˇ hk'e ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a heˆ. Zuhꞈ maˆ maˇ ve awˬ jawˇmawˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ k'oˆ teˇ maˬ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve htaˇ Yoˇsehꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, Yoˇtaˇ ve k'o naˉ le, hk'e k'o yawˇ ve nyi ma kehˬ ve, yawˇ ve nyi ma kehˬ taˍ puiˉ ve teˇ maˬ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e kuiˬ teˇ hk'aˇ g'a chehˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ hawˉ g'a chehˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ tiˍ taˍ ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Shu maˇ shiˍ shu maˇ mawˬ hehˉ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Shu maˇ shiˍ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve Yoˇsehꞈ geh. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi shu maˇ mawˬ taˍ hehˉ k'oˆ ve le. Shu maˇ mawˬ hehˉ k'oˆ ve hk'aw te ve Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw chi ve maˇ cawˬ. Shu maˇ shiˍ kaꞈ a shu shiˍ le ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Shu aꞈ heˍ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to heˍ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Ca te chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi shu aꞈ heˍ tuˬ ve cuˇ caˇ ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ awˬ to aꞈ heˍ a laˇ k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve ceˇ. Ca te chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi a, a shu yawˇ awˬ to aꞈ heˍ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'a g'a yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ hk'a g'a yuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ co e k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi, a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yonˍ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ a k'oˆ le. Self confidence tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ yehˇ maˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw tawˇ chi teˇ hkawˇ maˇ yehˇ. G'uiˬsha yonˍ laˇ tuˬ ve aꞈ yawˇ cuˇ caˇ ve yoˬ. God confidence tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ yehˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ cuˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, a shu k'awꞈ nawˬ k'awꞈ dawˇ nyi le. Mvuhˇ shawˉ shaˉ tcuh kuˇ juˬ lo dawˆ ve, deh awˬ deh awˬ ngaˬ hui aꞈ maˇ caˉ daꞈ aˉ boˆ hawˆ htiˇ zaˍ sheˍ ve k'o lehˬ dawˇ nyi loˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ shu liꞈ hpu g'aw ve zehˆ yawˇ k'o hk'e leh liꞈ hpu g'aw hkawˇ maˇ nawˇ k'o lehˬ, chi awˬ teh a sheˍ le. G'uiˬsha pawˆ maˇ neˇ-o ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yonˍ ve hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yonˍ g'a tuˬ le. Ca leh G'uiˬsha ve yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh piˇ laˇ ve yaꞈ ngaˬ hui aˬ lawehˇ toˇ shaˉ maˇ g'a te tuˬ ve le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a te k'ai tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ g'a hpehꞈ tuˬ chi ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, a sheh g'aw k'ai ve liꞈ hpu k'awꞈ nyi le. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ ceˇ. Bon yehˬ oˇ ve a shu le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to aꞈ yawˇ hk'a dehꞈ htaˇ leh k'oˆ piˇ nyi, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw hkuiˉ nuˇ ma tcuhˉ keu le chaw teˇ g'aˇ le shiˍ a naˉ chaw kaꞈ, nawˇ hpaˇ bon yehˬ chi daꞈ kehˬ ve shuˍ pa taw hk'a peu-eˬ oˇ aˉ k'aoˍ tehˉ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh bon yehˬ hk'aw hkuiˉ nuˇ ma tcuhˉ keu ve le chaꞈ chiˇ la ve aꞈ hkiˉ leh yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ hpehꞈ ve a shu yawˇ ve awˬ to aꞈ k'o aˬ htoꞈ ma te leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ haꞈ shaˉ ve le. Yaꞈ nyi teˇ co e hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ ve paˍ laˬ guˬ dawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve, paˍ laˬ guˬ oˇ ve chemical yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ maˇ g'a dawˬ jaˇ law le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ shaˉ cehˬ k'o chawꞈ geuˆ ve k'o, oˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ naˉ le. Awˬ shaˉ laiˉ ceuˬ cawˬ, saˍ piˆ cawˬ ve ceˇ, liꞈ oˇ ve naˉ, awˬ liˇ cawˬ ve k'oˆ le. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ ve cawˬ, awˬ shuˉ te hk'a biˇ cawˬ, chawꞈ geuˆ ve k'o, chi teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ puiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Waste tehꞈ k'oˆ ve le, paˍ laˬ guˬ neˇ ma hkawˇ k'o paˍ laˬ guˬ k'o, chawꞈ geuˆ ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ chi chi hk'e le ve teˇ hpaˍ jaw k'ai ve yoˬ k'oˆ teˇ maˬ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ chi, awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ leh, le, liꞈ henˇ chehˇ ve, liꞈ hpu henˇ chehˇ ve ngaˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, le, a shu yawˇ dawˇ a ve awˬ hk'ehꞈ lo gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ leuˆ k'ai tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpanˍ laˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh gaˇ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve peuˬ aˉ ve htaꞈ maˇ g'a leuˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, henˇ leh teˇ ceuˬ shiˍ a k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e a k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve, maˇ awˬ ve ngaˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, liꞈ suhˍ henˇ taˍ henˇ aˉ ve leh, aˉ hk'aw gaˬ laˇ k'o, awˬ pa e geh kanˉ ga miˬ g'a maˇ shiˍ law k'o, hkehˇ tsuhˇ caˇ ve ceh g'a maˇ te gaˇ ve, nawˬ hui teꞈ chiˉ shiˍ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ a ve le, chaw mawˇ k'awꞈ yaꞈ daꞈ ve. Chi hk'e teˇ hpaˍ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'e te g'a hpanˍ laˬ ve aꞈ le, yawˇ maˇ leuˆ k'oˆ teˇ maˬ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ aꞈ le naˬ tuˬ te aˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ k'oˆ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ, nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve Yoˇsehꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma taˍ nehˬ ve chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ g'a mawˬ le k'o, teˇ nyi htaˇ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ zuhꞈ maˇ maˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ zuhꞈ maˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ piˇ maˇ g'a. Hk'e te leh Yoˇsehꞈ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Nawˬ zuhꞈ maˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ ve laˇ-oˬ. Ngaˬ ve zuhꞈ maˇ, ngaˬ zuhꞈ maˇ g'a ngaˬ maˇ nawˇ. Ngaˬ zuhꞈ maˇ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le ngaˬ maˇ shiˍ. Nawˬ k'oˆ puiˉ-a k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chi k'o a nyi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ a ma k'oˆ le k'o, Ngaˬ maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ k'o, oˇ teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, Yoˇsehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ ve maˇ taˍ uiˍ, a shu htaꞈ taˍ uiˍ le, G'uiˬsha taˍ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ chaw aˬ htoꞈ ma ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ tawˆ la. Shu aꞈ deˇ ve hkawˇ maˇ tawˆ la. G'uiˬsha caˇ leh nyi maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ k'o, chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi a hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ ve Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma g'a mawˬ le k'o, venˇbaˆ hpeh puiˉ puiˉ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ miˬ k'oˍ hk'aw g'awˆ keu piˇ ve chaw leh haw ca piˇ ve chaw, chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ g'aꞈ ca ve, k'awꞈ g'aꞈ ca ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon g'aꞈ ca le k'oˆ k'o, hk'e leh awˬ bon te piˇ tuˬ awˬ pon g'aꞈ ca ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh teˇ co e teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ chi hk'e te aˉ laˇ ve le, chi teˇ g'aˇ teˇ nyi piˇ sheˍ k'oˆ ve chaˆ keu a ve, teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ leh awˬ miˬ mvuhˇ k'awꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma hpehꞈ la le k'o, oˇ teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ te aˉ laˇ ve chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ taˍ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ cawˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ chi yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ca ve ngaˬ hui liꞈ henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hpu henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, choˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ le le maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'a k'oˆ yaꞈ laˇ ve tehꞈ aꞈ, bon lawˬ piˇ yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ piˇ. Chi lehˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi Yoˇsehꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ lawˬ ve yoˬ k'oˆ teˇ maˬ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ law ve le. Teˇ g'aˇ g'aˇ ga laˇ g'a hehˉ tehꞈ taˇ dawˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ oˬ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e leh aˬ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ yaˇ g'a k'oˆ ve k'o, juˬ shiˍ maˇ henˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, juˬ shiˍ henˇ yaˇ leh k'awꞈ la paˍ geh aˬ htoꞈ ma dawˇ law le k'oˆ k'o, saˍ miˇ pawehˇ neˇ a laˇ k'o, hpaˇ saˍ laꞈ ma miˇ hkuˇ paˆ maˇ pehꞈ laˇ mawˬ leh k'o, dawˇ law ve le. Saˍ laꞈ ma hk'aˬ ve g'aw tcuh laˇ mawˬ le k'oˆ daꞈ ve zehˆ k'ai ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chaw maˇ heˆ. Nawˬ cuˇ caˇ k'o cuˇ caˇ ve hk'e le G'uiˬsha chi awˬ bon piˇ laˇ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ shaˍ te maˇ k'o shaˍ awˬ bon g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Aˬ ma le k'oˆ k'o hk'e leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hk'awꞈ g'a mawˬ ve aˬ htoꞈ ma le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 7 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ dawˇ yaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ mvuhˇ hk'aˬ na te maˇ hpehꞈ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'o, liꞈ maˇ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ liꞈ maˇ maˇ tawˇ g'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu henˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, liꞈ hpu maˇ maˇ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ hpu tawˇ maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ liꞈ hpu henˇ htaˇ, shaˍ ma muˉ laˬ tawˇ teˇ hkawˇ yaw laˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ le ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve naˉ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Daˍmaˆseˍ caˇ chehˇ maˍ miˇ nehˬ aˬ moˍ suh k'oˆ ce. Bon kanˉ te paˍ liꞈ hpu tawˇ taˇ na laˇ beuꞈ jaˇ k'oˆ ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu tawˇ na piˇ nyi beuꞈ jaˇ yoˬ maˇ g'a leh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ gaˬ g'a piˇ le. Yaꞈ nyi awˬ laiˉ hk'oˆ maˇ jaˇ naˉ, nyi a nyi k'o hk'e leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ pehˇ daꞈ ve chi hk'e ce oˇ hk'e ce, liꞈ hpu hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ g'aw leh liꞈ hpu hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ shu k'oˆ ve yaˇ awˬ g'awˇ g'aˇ te leh hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'ai ve maˇ jaˇ ve. Hto saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ k'o, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ hpehˇ laˇ k'o yaꞈ jaˇ ve, chi teˇ g'aˇ hpehˇ laˇ k'o yaꞈ jaˇ ve le. Ca pa taw leh aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui geh cawˬ ve k'oˆ ve chi leˇ ve yoˬ. Shu k'oˆ laˇ ve teh a sheˍ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, liꞈ hpu chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le cuˇ yiˍ g'a gaˇ k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ hk'a g'a nyi. Cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ oˇ ve aꞈ kehˉ biˇ lawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 1 te leh 31 htaꞈ hk'a g'a nyi. Miˬguiˬ hk'oˆ biˇ lawꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ oˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chi hk'e le ve teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ nyi le le g'aw leh henˇ yuˬ ve, awˬ pa geh na-e leh henˇ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o k'o, awˬ tehˬ awˬ na biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve hk'a gaˬ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te piˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, yawˇ ve awˬ to htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ve pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ le k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sha kehˉ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˉ ve yoˬ k'oˆ teˇ maˬ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ aˉ cawˬ gaˬ gaˬ la chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ, teˇ nyi teˇ g'aˇ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha zuhꞈ maˆ piˇ a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ sheˇ niˬ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ saˍ laꞈ g'oˍ maˇ hpehꞈ g'a. Leh hk'a peu-eˬ engineer maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ lawn k'o, teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ hk'a peu-eˬ engineer hpehꞈ k'o, awˬ hawˉ kanˉ te paˍ maˇ cawˬ. G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Ca ve teˇ g'aˇ teˇ kaˬ gaˬ-e tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Zuhꞈ maˆ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Zuhꞈ maˆ oˇ ve htaꞈ gaˬ tuˬ ve chaw hk'a leh aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ tuˬ le k'o k'o hk'a leh, haˍ ve g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ gaˬ-e tuˬ ve g'awˬ ci laˇ tuˬ ve, awˬ kaˍ oˇ ve ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ mawˬ g'euˆ, ngaˬ hui ve zuhꞈ maˆ maˇ gaˬ-e tuˬ ve le, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇ haw meuˆ laˇ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ca pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ aˉ cawˬ kaꞈ mui a ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ oˇ ve htaꞈ gaˬ-e tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ ve, hk'aˬ ma haˍ ve g'a hpfuhˇ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw teˇ geh g'uˇ suhˍ beuˆ k'ai veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e te leh dawˇ mawˬ g'euˆ teh leh zuhꞈ maˆ hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ peuˬ ve pa taw awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˉ ve htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ huˉ yiˍ maˇ g'a. Maˇ daꞈ ve shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui jaw k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui maˇ k'ai cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ponˬ k'ai maˇ g'a taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ chehˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ geh lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la chehˇ ve, yaˇ nehˬ yaˇ nu chi teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve zuhꞈ maˆ yawˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve zuhꞈ maˆ chi htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ doˆ keu taˍ leh, G'uiˬsha gaˬ tcuh gaˇ ve zuhꞈ maˆ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ hpaˍ gaˬ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˇ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ g'a ca chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ taˇ liꞈ maˇ g'a awˬ e tuˬ ve awˬ pon, liꞈ g'aw ve teˇ pawˆ le le liꞈ g'aw bawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, liꞈ hpu g'aw ve teˇ pawˆ le le liꞈ hpu g'aw bawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, beˬ shehˍ hpaˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o, liꞈ g'aw ve awˬ yanˇ htaˇ hpoˆ nyi gaˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o, liꞈ g'aw ve awˬ yanˇ htaˇ, g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ taˍ ve k'o, yawˇ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Ca taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ 24 naˍ riˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ doˆ keu taˍ leh, g'aw tawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo bawˆ laˇ ve, Saˍtanˍ bawˆ laˇ ve hkaˉ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bon yehˬ chi kawꞈ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ awˬ co yaˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e le, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ nawˬ yehˇ taˉ peuˬ. Saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ ceˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ sheh k'ai taˉ peuˬ. Yaˇ nehˬ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ sheh k'ai taˉ peuˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ chehˇ pa taw bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui laˉ laꞈ tcuh g'a sheh k'ai chehˇ ve nawˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh awˬ hawˉ lo g'a ga piˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ nyiˇ, yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma leh yawˇ geh teˇ geh g'a ga piˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh cawˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ shiˍ ga pawˍ puiˉ ve hpaiˉ ve laꞈ lehˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ leh, ngaˬ hui venˇ tawˍ lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve hk'e le, shu chi ma chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui tawˇ yaw ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, aˬ laˬ hk'e yehˬ g'uꞈ nyiˇ ha awˬ paˇ awˬ kui lo gaˬ la chehˇ taˍ peuˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ moˍ teˇ cuˇ kaˆ tiˉ te leh ngaˬ hui nawˇ hpaˇ ceˇ cawˬ yaˇ ceh tiˉ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ k'ai chehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi taˍ kawꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ la chehˇ ve teˇ co-e teˇ yanˇ htaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ g'aˇ le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ. Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, meuˇ ceˇ tuˬ nehˬ awˬ pon g'aˇ va g'a jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui Laˇ huˍ aˬ hpawehˇ choˆ awˬ paˇ lo kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, Laˇ huˍ aˬ hpawehˇ choˆ kaꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve ceˇ cawˬ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ meuˇ ceˇ tuˬ lo laˬ leh naˆ tsuhˇ ca gu la ve maˇ k'oˆ, teꞈ daˇ te la ve haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve hk'e le hk'a dehꞈ te teh g'a htaˇ hk'a gaˬ, chaw chi ma laˬ leh peu ve g'aˇ va ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ nawˬ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ chehˇ ve pa taw awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ k'awꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve awˬ to ve chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve geh teˇ geh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ la chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ co-e beˬ tuˬ lawˇ tuˬ maˇ jaˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ shaˉ ve k'o, luˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve hpu teˇ g'aˇ teˇ shiˍ ka ve pa taw, yaꞈ nyi online game te ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a sho k'ai chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo chaw paˇ maˇ neˇ leh, chaw ngaw maˇ te ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ yaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ aˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ paˍ taˉ g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn g'a shiˍ pa taw awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyi chi teˇ hpaˍ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ maˇ jaˇ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve nyi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ hui teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo laˬ leh, ngaˬ hui liꞈ ca henˇ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Yaˇ gaˬ ve teˇ htaˇ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, a shu yawˇ g'a henˇ chehˇ ve awˬ taˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ, henˇ ve geh teˇ pawˆ, henˇ ve teˇ g'aˇ le le, henˇ ve teˇ pawˆ le le g'a hpehꞈ tuˬ, jawˬ ve teˇ pawˆ le le puiˉ hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˉ bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ uiˍ la heh la ve hk'e le, co ha hpawˇ kaꞈ uiˍ la heh la leh shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi cawˬ maˇ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai tuˬ awˬ pon henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi teˇ co-e lehˬ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ maˇ jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ce k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ nga-e jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, koˍ zeˇ nuˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ mvuh la leh hpu g'aˇ hteꞈ pawehˇ ve pa taw, yehˇ ve hpu maˇ lawꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ, awˬ pa e piˇ laˇ ve hpu maˇ lawꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw laiˉ ceuˬ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, jaw k'ai g'a leh, Liꞈ hpu awˉ hk'aw awˉ baˇ hk'a dehꞈ henˇ peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˉ hk'aw henˇ awˉ baˇ henˇ ca henˇ la taˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ, Liꞈ hpu teˇ hk'awꞈ henˇ peuˬ taˉ leh yehˬ k'a ca k'ai ve cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a ca ve kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ca ve maˇ heˆ. Haˉ chaw te k'ai ve pa taw, maˇ heuˆ maˇ hpehꞈ ve pa taw ca k'ai ve teˇ hpaˍ maˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ daꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'o, awˬ leh meuˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve shehˆ maˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'a hpehꞈ chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ chaweh k'ai chaweh te k'ai g'a ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la g'a tuˬ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ yanˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ ponˬ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ nyi ma zuhˬ chaweh, yeˬ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ g'a ve, chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ chi teˇ yanˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve, nawˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na leh henˇ yuˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ geh g'a te peuˬ taˍ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi hk'e le ve awˬ yanˇ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh uˉ peunˍ nyi shaˉ shehˍ k'ai laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ peu leh awˬ pa na shi hk'aw chehˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ leh hk'a peu-eˬ bon bon lawˬ k'ai laˇ ve Iˉsaˍ laꞈ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'ai ve htaꞈ KLBBS liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, suh teˇ shiˉ shiˍ piˇ taˍ ve hk'e le, pawˇ daꞈ ve bon lawˬ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ moˍ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve teˇ moˍ le le, g'a ga te k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ moˍ awˬ hoˉ htaꞈ taˍ leh awˬ moˍ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Saˍ laꞈ Henry htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Maˇ taˇ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ yuˬ taˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ tehꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh aˉ nyi htaˇ le ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˉ kaˍ lo k'ai leh g'a sheh k'ai taˉ laˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Mawˇ veuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mawˇ hteˆ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ awˬ pon gu ve awˬ hk'aˇ gu ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga te k'ai laˇ ve, g'a ga sheh, ngaˬ hui htaꞈ uˉ saˍ leh g'a ga sheh k'ai laˇ taˉ peuˬ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui suhˍ naˍ hk'aˇ awˬ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˍ naˍ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ awˬ bvuhˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ le, Nawˉ hpaˇ bon daˍ ve awˬ moˍ awˬ hoˉ, KLBB ve awˬ moˍ awˬ hoˉ, peuˬ k'o, yaˇ ehˉ suhˍ naˍ hk'aˇ, caˇ e nawˇ e nawˇ leh chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ te peuˬ chehˇ taˉ la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa, 10 ha pa htaˇ liꞈ hkawˇ pyaˍ pawehˇ te tuˬ awˬ pon oˇ ve liꞈ hkawˇ g'a taˍ peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'awꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui leˇ ceˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, online hk'aw lo nyi leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'o G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo teˇ geh laˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ teˇ shiˉ le le nyiˇ naˍ riˍ hkawehˇ juˇ lo dawˇ leh shehˆ naˍ riˍ teˇ yanˇ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ caˉ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htawˇ teˇ geh laˬ leh bon lawˬ bon ca la tuˬ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ peuˬ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a miˬ naˍ baꞈ 220 teˇ pawˆ pawˆ naˆ hoꞈ jaˇ laˇ. Ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ hpu hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ.